Nungsiba Rasul sallallahu alaihi wasallam na mafam mamada chatpada lambi da arvi nupa amana hazrat ki ut ki khurzi du pairaga hangatcharam ya Rasulallah aingonda asigumbu wahi khara takpiram madudi wahi aduda amal tawzaraga jannat fangzaba yaba amasum dozakh tagi hingzenaba lambi oiba Nungsiba Rasul sallallahu alaihi wasallam na asumna takpiram Allah amakhaktane Allah da sirka amuk hanna tawganu namaz solu zakat piyu amadi nakhoi gi mari mata singda nungsinabagi mari tattanaba hotna masigi wahi sing asida amal tawrabade Allah na jannat soidana fanghan bigan Nungsiba Rasul sallallahu alaihi wasallam asima su takbirame nungsinadana silliba amaga yengthinanaba chirol chatliba nupa nupi sing adu jannat amuk hanna chatlaroi haibirame Nungsiba Rasul sallallahu alaihi wasallam na jalsa miyam tin fam amada sumna haidopirame kana gumba miyoi sing na makhoi gi mari mata sing adubu usittaba masum makhoi bu bebahar tawduba yauragadi jalsa da yauganu haina lauthokpirakhi Hazrat ki wafam madu taraga sahabi amma hogatuna chatkhiram aduga mahaki mamaton gi manakta tattuna mama machagi marakta leiramba nungaina dabasing chamthoknaraba matungda amuk handuna jalsa du yaurakhi mahakna halakpa matamda sarkare alam sallallahu alaihi wasallam na haibiram adugumba kom leikai adugi mathakta Allah gi rahmat amuk hanna tharak laroi